Аҕыйах сөкүүндэ хаалла. Ол курдук, бу көбүөргэ 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны кыайда Николай Константинов, Горнай бөҕөһө уонна Ренат Заровняева күрэхтэһииттэн туоратта. Бу көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар 95 килийааһыннаах уолаттар иккис эргиирин кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөх уолаттара. Сэмэн Матаннаанап, Таатта, Альберт Гурьев, Томпо, бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас, Гаврил Сивцев, Нам. Б көбүөргэ 95 киилэ ыйааһыннаах кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн уолаттара Сэмэн Матаннаанап Таатта, Альберт Гурьев Томпо, бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас, Гаврил Сивцев Нам. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустубут Чурапчы бөҕөһө Стив Попов киһитин кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Ол кэмҥэ ыс көбүөргүттэн эмиэ биир сенсационнай кыайыы буолла диэххэ наада. Ол курдук оттон эдэркээн бөҕөс күөх муннуктан тустубут Уйбаан Алексеев ааттаах-суоллаах утарсааччытын Сергей Сэмэнэби Б бөлөххө түһэрэн кыайыыны итистэ Уйбаан Алексеев Бүлүү. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Чурапчы бөҕөһө Стив Попов.